Sí, ok. Miembronan di prensa, bon dia. Danki pa boso presencia na e conferencia di prensa semanal di gobierno. Awe mainta mi kier a cuminsa cu extende un palabra di condolencia na nos hermana isla Bahamas, na e mundo cu a brasa cu tanto amor Dòkter Myles Munroe y su señora, personahenan cu den mundo a haci un trabou grandi pa cultiva e sentido di fe, creencia y solidaridad entre semehantenan y ta un persona cu nos a siña conoce di cerca tambe na Aruba, su amor pa su prohimo y tambe su forma di por inspira otronan pa fortifica nan fe. Dòkter Monroe a hiba su devocion tur rond di mundo y a yega Aruba tambe na diferente ocasion y tabata tin un accidente di avion tragico na Bahamas pa cual nos kier a extende nos condolencia na famia di Monroe, na e isla di Bahamas, na tur ciudadano di Bahamas y tur cu señor Monroe por a touch nan curason y sigur di nos. Nos a pasa momentonan sumamente ilustra y ilumina cu Dòkter Monroe na Aruba. Nunca mi ta olbida un cierto momento den e sala na conferencia di Renaissance. Un cierto momento el a puntra esnan cu ta presente den e sala ken ta un stranhero, ken no a nace na Aruba. Y e mannan den e sala tabata hopi timido, personanan cu por ta no a nace no kier a lanta man di bes. Pero poco poco señor Monroe a invita nan tog pa expresa nan descendencia y nan tabata lantando man. Y na momento cu gran mayoria di esnan cu tabata ta di pafor cu a identifica nan mes, señor Monroe a wak nan den nan cara y a bisa nan, Si bosnan ta bibando na Aruba, ta pasobra Dios ke pa boso ta bibando na Aruba. Mi ta kere e ta algo importante pasobra tin bes nos tin hopi bia diskushon, nos tur ta realisa ku nos isla ta chikito i ku nos tin limitashon naturalmente na lokual organisatoriamente nos por karga den nos komunidat. Pero na final nos tin ku kòrda tambe ku nos ta próhimo di otro, nos tur na ta yunan di Dios. I un ekspreshon asina di Dòkter Monroe kaminda ku el a bisa ku na final na unda nos ta riba e mundu aki ta pasobra Dios ke pa ta einan nos ta. Tòg ta duna nos kos di pensa den e diskushon mas amplio tin bes ku nos tin di imigrashon den nos pais i den otro paisnan. Lo mi kier rekord'é semper komo un gran amigo, un inspirador. El a duna mi diferente di su bukinan na kual hopi biaha mi ta buska tambe e orientashon i reflekshon i sin duda un gran personahe pa mundu ku a bai laga nos muchu trempan. Miembronan di prensa, awe mainta tambe mi kier a kompartí ku boso, mi ta kere un notisia hopi importante pa e desaroyo di pais Aruba. Djabièrna nos a entregá na Parlamento di Aruba e presupuesto sopletuario 2014. Bosnan tur ta kòrda a base di e diferente posishonnan ku tabata tin tanto di Hulanda, gobièrnu di Aruba, nos a buska un forma pa por a dialogá ku otro, pa por a yega tambe na e pensamentu di kon tur hende por ta konfortabel ku e kaminda nos dilanti. Aruba konfortabel ku e pensamentu ku pa nos na final e mester kalidat di bida di nos hendenan, ku nos no ta siega nos mes ariba sifra òf manehonan di ousteridat òf manehonan di estímulo sin mas lòs di un ophetivo. E ophetivo ta un mihor kalidat di bida pa nos konsiudadanonan i den e diferente momentonan di diálogo ku Reino Hulandes nos a yega na un presupuesto sopletuario ku henter Reino Hulandes por karga i nos a yega tambe na lokual nos ta yama e meerjarenraming di Aruba di awo pa 2018. Nos ta mira na 2014 na e di kuater kolom ta indiká e kresementu ku pais Aruba ta proyektando pa e siguiente añanan, ku ta na 2014 3%, 2015 3,6, na 2016 3,7 i na 2017 3,5 i na 2018 3,7%. Ku e modifikashonnan ku nos a hasi den nos presupuesto, tantu esun awo komo esunnan den futuro, tambe e reformanan ku nos a hasi, tantu reformanan di fondo di penshun AOV, di AZV i tambe di APFA i redukshon di gastunan di gobièrnu, nos ta mira ku e financieringssaldo, osea ta e deficit, ku na 2004 ta 9,3%, en realidat e ta mas rònt di 4,7%. Den e 9,3% tin un kontribushon hopi grandi di pais Aruba ku ta un solo bes nos ta bai hasi e kontribushon aki ku ta 170 miyon florin ku nos ta bai depositá den e fondo di APFA pa nos duna APFA un 100% dekking pa lokual ta trata e fondo di penshun di nos ámtenarnan. E aña siguiente, 2015, nos ta bai redusí e presupuesto su deficit na 3,7, na 2016 e ta bira 2,5, na 2017 e ta 0,5 i na 2018, esei ta un di e konseshonnan laga nos bisa ku nos a hasi tambe den e diálogo ku Reino Holandes, ta ku nos tabata tin rònt di 2018 un punto di 0% ku nos lo no tabatin deficit pero tampoko surplus. Hulanda kier mira un surplus, nos a traha hopi ku e presupuesto i nos tin 0,5% di surplus na 2018. Na 2017 nos tabata tin alrededor di 0% deficit, sorry, di 1,4% deficit. Tambe den e diálogo ku Reino Hulandes nos a bah'é na 0,5%. Kon nos ta logra esaki? E reformanan fiskal ku nos ta atendiendo kuné na e momentonan aki, nos a redusí kaba gastunan di personal supstansialmente ku kontraktnan ku no a wòrdu prolongá. Nos a introdusí awo un VUT-regeling i tambe nos ta bezig ku un konstrukshon ku ora ku personanan no kier wòrdu ubiká mas den un posishon di gobièrnu, tambe e reglanan bou di kual nan por haña un translado di sektor públiko pa sektor privá. Enfoke mayor ta bai ta e VUT-regeling ku ya kaba nos a kuminsá notifiká empleadonan ku i tin hopi interes p'e. Gobièrnu lo sigui traha ariba repasá e departamentonan ku nos a haña señal kaba di dje ku nan lo deseá di tin un struktura di un NV òf nan lo deseá di bira independiente. Na e momento aki Minister Oduber ta bezig ku e parti di luchtvaart i na e mesun momento Minister Schwengle ta bezig ku laboratorium, Minister De Meza ta bezig ku postkantoor i den nos propio departamento di Ministerio di Asuntonan General nos ta bezig ku dia, nos lo mantené dia komo parti di Ministerio di Asunto General, pero e parti di invershon i e parti di outomatisashon, e parti tékniko mes nos ta papiando ku Setar pa mira e posibilidat si nan ta interesá pa hasi e parti ei kaminda ku Setar tin un konosementu hopi grandi i tambe tin e infrastruktura tambe kaba digitalisá ku sigur sigur por hasi bon uso di e servisionan aki. Nos ta trahando tambe riba un Aruba Investment Fund kaminda ku nos lo perkurá pa e trabounan ku FDA a hasi durante e último dies i piko añanan ku ta un trabou grandi di invershon den henter e upgrading di e kalidat di e produkto di Aruba, tanto riba e nivel físiko pero tambe riba e nivel di kontenido, ku esaki por kontinuá una bes ku nos tin un reemplaso pa FDA ku ta bai terminando i nos ta haña e Aruba Investment Fund. Importante ora nos mira unda nos ta awe. Pa mira bek un rato di unda nos ta bini. Nos ta bin for di un situacion na 2009 di un crisis caminda nos tin un perdida di 5% di GDP di pais Aruba, perdida di entrada di cada gobierno di mas di 10%, nos tin un desempleo ariba 10%, parti strategico di Aruba, manera KLM, Carnival Cruises, Valero, e tempo ey a stop di traha cu Aruba, turismo ta den decadencia, tin ausencia di inversion priva y publico den nos pais, fondo di pensioen ta den un estado critico y riesgo pa finanzas publico ta sumamente grandi na momento cu nos a asumi responsabilidad na 2009. Resultado di maneho cu nos a hiba, cu ta crisis management na 2009, structural reforms na 2010, construccion di innovacion, di recapacitacion, di remodelacion y renovacion di nos pais, cu proyecto di renovacion urbano, di bario, di scol, di espacio publico, inversion importante tambe di producto di turismo di Aruba. Na 2003 nos por a mira e cifra di recuperacion economico, cifra di recuperacion di turismo, cifra di recuperacion tambe di bahada di desempleo den pais Aruba. Importante den esaki ta inversion cu nos a haci den loke nos ta yama stedelijke vernieuwing, cu nos a haci den wijkenvernieuwing, di infrastructuur, openbare ruimte, di scholen, di participacion di nos comunidad, di decision importante cu nos a tuma, dialogo social, town hall meetings. Nos a percura tambe pa den periodo dificil ey, esnan di menos recurso no a wordo abandona, cu nos a sostene e poder di compra di nos conciudadanonan. Nos a percura tambe pa e reforma di nos fondo di pensioen, introduccion di un pensioen general, aumenta bijstand di esnan di menos recurso, introduccion di reparatietoeslag, reduci prijs di awa y coriente pa compra di nos conciudadanonan, pa justamente den crisis bo haya inversion tanto pa stimula e economia, pero tambe pa sostene esnan, sea cu nan a perde trabou of den periodo di crisis, nan tin menos entrada, pa percura pa e poder di compra wordo fortifica. Nos a pone un vision nos dilanti tambe pa introduci tecnologia berde di energia alternativa den totalidad di grid di pais Aruba. Nos a pone un enfoke grandi riba Aruba como un gateway. Si por mira e ultimo conferencia di EMA, por mira tambe e Green Conference, cuanto atencion Aruba ta hayando na e momento aki y cuanto empresanan sea estableciendo mes of ta estableciendo nan mes tambe basa riba e vision aki, y nos a pone riba mesa un vision nobo pa Reino Hulandes. Interesante, por ta den dia aki, cu minister Plasterk ta den Tweede Kamer, apesar di tur e tension cu por tin entre Aruba y Hulanda riba e tema di presupuesto, señor Plasterk, minister Plasterk, a para largo den Tweede Kamer pa duna di conoce Hulanda su aprecio pa e forma con Aruba a articula un vision di harmonia den di Reino Hulandes. El a enfatisa e vision cu Aruba a articula pa loke ta trata e posicion nobo cu islanan Caribense, specificamente Aruba, por tin como un gateway cu ta trece un significacion nobo pa e relacion di Reino, y el a duna hopi atencion tambe na vision di Aruba ariba conversion pa energia sostenibel y tambe pa un sociedad mas sostenibel. Esey kiermen cu den tur e diferencia di opinion cu por tin, respet y admiracion pa e vision cu Aruba a presenta y e forma consistente cu Aruba a bin ta trahando ariba e tema aki a keda fuertemente para y ta wordo admira na nivel mas halto di Reino, United Nations, New York. Nos por mira tambe e presencia di minister di Relacion Exterior di Estados Unidos na Aruba, articulando tambe e apoyo di Hulanda, di Merca, pa loke ta trata e vision di Aruba. Resultado di maneho aki, si bo mira den turismo, pa cual mi kier felicita esnan di ATA, pa casualidad presente awe tambe e minister di turismo tambe presente, y meneer Hepple always also present here today. We're looking at the result of the policies that were introduced during the last 4 years, investing in the the quality of the product Aruba and we can see the results. Nos por mira e resultadonan den diferente di e columnanan aki. E cantidad di visitantenan di Aruba, 1.4 miyon na 2009, 2013 a cera na 1.6 miyon. Segun mi nos ta bayendo pa, si mi ta wak Minister Oduber, pa 2014 na 1.8, un punto, un bon di 1.8, ke men nos lo surpasa e cifranan hasta di total visitors ku nos a tin na 2013. Nos por mira tambe nos GDP kon di 2013 awo e ta bai ta keda krese. Hopi importante den e proseso aki tabata ta invershonnan ku nos a hasi a no unikamente a indusí kresementu den turismo pasobra nos tin un mihor produkto, pero invershonnan den e produkto mes a produsí tambe un resultado ku un desempleo ku nos a haña na 10.6% Den momentonan aki ta markando 6.7% i e sifranan di SVB ku nos tin di yanüari pa sèptèmber tambe ta konfirmá ku alrededor di 1500 hende a bin aserka e aña aki so kaba den e merkado laboral. Den e diskushonnan ku nos tabata tin i ku nos sigur lo sigui tin den e mundu aki ta kiko ta importante pa un pais hasi na momento ku e tin un krisis. Hopi interesante pasobra Aruba un poco ariba nos propio intuicion, un poco a base di locual nos por a recoge den nos comunidad canando tur e añanan, ta miembro di parlamento, bishitando nos barionan, bishitando ciudadanonan, a dicidi cu nos kier a inverti den e calidad di e producto, no tanto expande cu tanto hotel mas, pero nos kier a inverti den e locual nos ta yama e earning capacity, e verdienmodel di Aruba. Y ta interesante cu despues di cuater aña cu Aruba ta bezig ariba e direccion aki, cu na Hulanda e Wetenschappelijk Raad voor het Regeringsbeleid, cu ta un di e organonan halto na Hulanda pa duna conseho na gobierno kico ta e caminda pa cana, y den e discusion si ta austeridad of e motibo stimula economia, Un punto cu a worde presenta den un rapport hopi interesante di WRR ta, Overheden kunnen de economie van hun land het beste stimuleren door het verdienvermogen van het land te versterken. Het gaat daarbij om infrastructuur, instituties en menselijk kapitaal zodanig toe te rusten dat ze adequaat kunnen inspelen op kansen en bedreigingen. I will translate for you, Mr. Hepple. You have to invest, this is one of the highest advisory councils of the Netherlands. After 4 years of austerity in the Netherlands and in Europe, they advise the government of the Netherlands you should invest in the earning capacity of a country. Inverti den e infrastructura, den e institutonan, den e hendenan. Mira bek na Aruba ultimo 4 añanan, inversionnan cu nos a haci den e producto Aruba, mira bek inversionnan cu nos a haci den renovacion di scolnan, den institutonan, por ehempel ATA, nos a haci independiente, den inversionnan cu nos a haci cu reparatietoeslag, cu schoolkinderentoeslag, cu ayuda pa esnan di menos recurso, bamente prijs awa coriente, investment den menselijk kapitaal. Men, ora historia wordo skibi di epoca dificil aki di Aruba, nos tin hendenan di bastante reputacion halto den mundo cu ta para y ta comparti cu nos e forma con nos atende cu e crisis. Un otro hopi importante pa ora bo mira bek riba e prome 4 añanan di e gobernacion di nos pais ta Mr. Paul Krugman, cu ta un profesor, cu ta un persona cu a gana e premio Nobel pa e tereno di economia y el a bisa: "Slashing government spending in a depressed economy depresses the economy further. Austerity should wait until a strong recovery is well on its way." Locual nos a bin ta bisa, eerst groeien, dan snoeien. Ke men prome economia tin cu crece, bo tin cu percura pa economia ta fuerte, cu esnan cu ta forma parti di e sociedad, tin poder di compra, tin un forma pa si mañan bo ta un apelacion riba nan pa paga un extra 1% health tax of pa contribui cu un pago pa pikimento di sushi, bo no ta puntrando 5% di hendenan cu ta den desempleo, bo no ta puntrando personanan cu no tin un reparatietoeslag, cu no tin un schoolkindertoeslag, cu no tin un aumento di bijstand, cu no a conoce e reduccion substancial di awa coriente, pero bo ta haciendo apelacion ariba ciudadanonan tambe cu a pasa dor di e crisis cu un sosten grandi di gobierno dor di a inverti den creacion di cupo di trabou, inverti den poder di compra y na momento cu bo stabilisa hunto cu e comunidad den dialogo social bo por yega tambe na acuerdonan con comunidad ta yuda carga e pesonan cu tin, pero sigui naturalmente ariba e caminda di crecemento. E cambionan a bin ta tumando lugar sistematicamente durante cuater aña caba den dialogo social. Nos a cuminsa cu temanan importante manera reduccion di e beneficionan cu politiconan mes tin, subi edad di pensioen di 45 pa 60 aña, di 55, di 55 pa 60 tambe pa ambtenarennan, flex pensioen, AOV a wordo cambia, ziektekosten a wordo ahusta caba ya na 2011 un biaha, nos a introduci un pensioen general y cada un a forma parti di un proceso di dialogo hopi intensivo. Nos ta hopi contento cu nos por tin awo e problemanan aki resolvi tambe den contexto di Reino. E ta duna un alivio, tin un claridad y tin unanimidad ariba e caminda nos dilanti. Nos a haci palabracionnan tambe cu Reino con Hulanda lo keda envolvi tambe di un forma cu nan por ta confortabel cu e pasonan cu nos a tuma, pero na e mesun momento cu e autonomia di Aruba ta keda garantisa y mas cu tur cu e autonomia e vision di e gobierno aki pa cual nos comunidad a duna nos un sosten nunca bista desde Staats Aparte. 13 asiento no a bin sin mas, e ta base di un sentimiento profundo di nos comunidad cu nan a sinti cu tin gobernantenan cu a entrega di nan mes, cambia nan pensioen, cambia nan salario, entrega nan mes pa por a inverti den e pais, pa percura pa miho scol, pa miho barionan, miho infrastructura, pa tin un miho poder di compra pa nos conciudadanonan, pasobra na final e ta pa locual nos por brinda nos ciudadanonan e libertad pa por escoge pa un maneho humano, un maneho social asina, nunca lo no a entrega. Pa nos ta importante pa abstrae for di e cifranan tambe pa bo tin semper na bista e hende. Cada paso cu nos tuma, si e calidad di bida di e hende ta progresa. Bo por gaba cu cifranan cu bo a reduci bo deficit, nos ta mira hopi discusion na Europa tambe, hopi presentacion di balanced budgets, pero ora bo wak rond, desempleo den hobennan ta creciendo, pobresa den hende grandinan ta creciendo, cuido di grandinan ta bayendo atras. Esey no ta e sociedad cu Aruba ke. Nos kier semper busca e equilibrio entre un finanzas publico sostenibel, pero cu un calidad di bida husto pa nos hendenan, y den e contexto aki, locual ta e linea pa nos ta: "For at the end of the day, prosperity goes beyond material pleasure. It transcends material concerns. It resides in the quality of our lives and in the health and happiness of our families. It is present in the strength of our relationship and our trust in the community. It is evidenced by our satisfaction at work and our sense of shared meanings and purpose. It hangs on our potential to participate fully in the life of society." Tin biaha mi ta tende miembronan di oposicion ta puntra kico Mike Eman a bira contratista of ta verfdoler bira. Tur djasabra mi ta purba den mi mesun ora, no ta ora di gobernacion, den mi mesun ora di forma parti di un otro proyecto comunitario. Pasobra na final e ta e calidad di bida cu nos por garantisa nos hendenan. Y no cu un man di Prome Minister mas cu un verf, un kwashi of un blokki den su man ta bay haci un diferencia grandi pa e trabou. Pero si e ta duna un señal na locual nos ta considera importante. Nos ta considera importante pa tin solidaridad entre esnan yong cu esnan grandi. Pa tin solidaridad entre esnan rico of esnan di mas recurso cu esnan di menos recurso. Pa tin solidaridad entre un bisiña cu un otro bisiña. Y esey bo por unicamente stimula door di duna e bon ehempel y ta parti di e procesonan cu ta stimula y inspira e forma di cooperacion ey den un sociedad, y unda cu nos mes por duna ehempel ey, nos ta dun'e cu hopi placer y nos lo sigui haci esey tambe, pasobra nos ta kere cu esey nos ta contribui na construi un sociedad caminda cu tin un bon balansa entre aspectonan material y aspectonan cu realmente ta duna importancia na bida, cu ta nos sentido. di loke nan ta yama na ingles caring and sharing den un sosiedat ta hopi hopi importante. Miembro di prensa mi kier a laga e teinan ku e notisia tòg plasentero ku ta parse manera ku nos ta serando un kapítulo ku e suppletoire begroting, spera ku parlamento ta te lihé, despues ta sigui presupuesto 2005 i nos por habri un aña nobo 2005 ariba sifranan di turismo hopi prometedor, proyektonan sumamente grandi, nos tin renovacion grandi di hospital andando, proyecto di waf, Green Corridor ta den financial close na e momentonan aki, Ringweg, Ringweg, e Boulevard Watty Vos ta den aanbesteding na e momentonan aki, proyectonan di renovacion skol seis ta na FDA na e momentonan aki y un continuacion di e esfuerzonan cu nos ta haci pa por den bon diálogo yega na keda mehorá e poder di kompra di nos konsiudadanonan i hasi Aruba un pais berdaderamente sostenibel, no únikamente den energia, ekológikamente, pero tambe sosialmente. Masha danki. Tin pregunta? Na e momentonan aki nos ta hasiendo un ehersisio, nos a manda un karta kaba pa opa pa bisa nan ku nos lo sigurá E gelijkbedrag den un nota ku nos lo entregá tambe durante tratamentu di Parlamento. Nos lo aloká e fondonan for di otro gastunan ku no a wòrdu hasí e aña aki. Nos ta serando e fondonan pa por garantisá e gelijkbedrag tambe i esei nos a mand'é un karta kaba pa opa pa informá nan di esei. Minister di Finansa a manda un karta. Pero tambe mi kier expresa awe palabranan tambe di hopi gratitud na un comision di bon boluntad encabesa pa señor Vanil cu a bishta mi cu un forma tog hopi convincente tambe di acercamento cu e Semper conoci di Señor Vanil sin politica intermedia den djele, sin otro agenda, pero simplemente cu un curason comprendiendo e retonan financiero di gobierno, pero na e mesun momento tambe cu tog ta un cierto suma cu nos grandinan a bin ta conta riba dje y esey naturalmente ta un argumentacion cu nos no por keda sin worde movi dor di dje y desde e momento ey mi a haci un esfuerzo tambe hunto cu coleganan pa nos por mira den e presupuesto con nos por a haci ahustacionnan necesario pa e gelijkbedrag aki tambe worde garantisa. Yep, pero mi ta pas'e pa turismo cu mi a tuma nan tempo. Awe mainta nos tin hunto cu nos tambe Joanne Arends, kende ta bin di representacion di Aeropuerto di Aruba, cu lo duna un bista ariba e winter seizoen pa loke ta trata aerolineanan, capacidad di stoel y naturalmente e kiko esaki ta significa tambe pa e sector turistico. Señor Jim Happel di AHATA tambe ta honra nos cu su presencia awe pa por duna indikashon ariba e resultadonan di kiko tabata e promé dies lunanan pa aña i naturalmente kiko e signifikashon ta di e aerolinianan ku ta bai ta bulando e frekuensia. Manera ta konosí nos tin un un Airlift Committee di kual ambos, tanto ata komo tambe AHATA, ta forma parti di dje huntu ku Ministerio i Aeropuerto di Aruba ku ta hopi importante. I tambe nos tin Juffrouw Isha Kok hunto cu nos di parti di Oficina di Turismo awe mainta ariba e topico cu nos a presenta den weekend ultimo na e comerciantenan den Caya Grandi. ku tambe ta kere ta hopi importante den kuadro di loke ami lo wrap up na final, mas o menos 5 minuut kada un lo tuma pa nan presentashon, anto pa nos por wrap e up den e sifranan di CBS i e resultadonan ku tin pa loke ta 2013 ku ta konosí awor atrabes di e sifranan di CBS, Komo tambe 2014 loke nos ta verwacht ku nos ta kaba aña kuné i naturalmente e plannan ku tin pa 2015 i den e kuadro aki tambe un biahe ku ta bai tin pa New York e siman aki kaminda nos lo topa ku kada un di nos partnersnan. Mi ke invitá Aeropuerto di Aruba e ora, Joanne Arends pa e presentashon, sigui pa señor Jim Happel i despues naturalmente Isha lo duna presentashon namens Ofisina di Turismo i pa despues mi duna un wrap up. Ok, manera minister caba a bisa, aeropuerto na nos turno ke comparti cu boso awe e resultadonan den e cantidad di pasahero pa e luna cu nos tabatin den october y tambe e capacidad cu ta worde premira pa e periodo di winter nos dilanti. Pa e luna di òktober 2014 a presensiá un kresementu di un rèkòrt di 19.9% ku un total di 17.022 pasahero adishonal i tambe un kantidat di 89 buelo adishonal den komparashon ku e luna di òktober di aña pasá. Loke ta enserá e resultado durante e promé dies lunanan di 2014 a konosé un kresementu rèkòrt di 8.3% ku un total di 74.733 pasahero adishonal kompará ku e mesun periodo den 2013. For di nos merkado prinsipal di Merka nos a presensiá un kresementu di 6%, pa Europa 1% i pa Latinoamérika un kresementu signifikativo di 29%. Pa e merkado di Canada i Caribe Hulandes si a nota un kaida di 5% i 13% den kapasidat di pasahero. Pa e periodo di winter, kual ta wòrdu kategorisá komo e lunanan di novèmber te ku mart, nos ta premirá un kresementu rèkòrt di 15% ku ta suma na un total di 80.494 kapasidat di stulnan adishonal kompará ku e winter di 2013. E kresementu aki di 15% lo representá lo resultá den un averahe di 12.000 pasahero adishonal ku nos lo konta pa luna. Pa nos merkado di mas grandi, ku ta Merka, nos ta antisipá un kresementu di 18% ku ta un total di 60.000 stulnan adishonal i 400 buelo adishonal den e mesun periodo di winter. E kresementu menshoná ta debí na kresementunan di diferente partnersnan ku nos tin kaba. American Airlines ku a añadí siman pasá na di tres buelo diario pa Miami, kual ku ta konta ku 21 buelo pa siman for di Miami. E posibilidat aki ta brinda un total di kasi 172 konekshon den e hub di Merka, no solamente pa e parti merikano pero tambe pa e region di Europa, manera merkadonan manera Italia i London i tambe pa Latinoamérika ta krea oportunidatnan pa konektá pa Brasil, Rio de Janeiro, São Paulo i tambe Argentina. Southwest Airlines tambe a añadí buelonan direkto, buelonan èkstra pa Aruba pa un total di 16 buelo pa siman for di destinashonnan manera Orlando, Baltimore i e destinashon nobo ku lokual ku bira Houston den e luna di mart. United Airlines tambe a ekspandé nan kantidat di vuelo semanalnan for di destinashonnan manera Washington ku Chicago i tambe sin laga afó Insel Air ku ta bula shete buelo pa siman for di Miami. Pa lokual ku ta e segundo region mas grandi pa Aruba esta Latinoamérika, nos ta premirá un kresementu di 11%. Aeroliñanan prominente den e merkado aki ta Copa Airlines, Aruba Airlines i Insel Air Aruba. Copa Airlines ku a ekspandé nan itinerario di shete pa 11 buelo, ku tambe ta duna un kantidat mas haltu di vuelonan direkto for di e hub di Panama, ku por konektá na merkadonan importante pa Aruba manera Brasil, Argentina i Chile. Aruba Airlines tambe ta operá for di Panama i Valencia, huntu ku Insel Air Aruba, ku tin diferente operashon for di Caracas i Valencia. Pa e merkado di Canada nos ta premirá un kresementu di 24% den kapasidat. Esaki ta debí na buelonan adishonal di Sunwing ku a krese di dos buelo pa kuatro buelo semanal for di destinashonnan manera Toronto i Montreal. Den general, Canada en general ta konta ku ocho buelo pa siman for di tres diferente airline partners. Pa Europa en general nos ta antisipá un kaida di 8%. Ta hopi importante pa añadí ku nada no ta kambia ni pa KLM ni pa Arkefly. KLM ta keda ku nan sinku buelo pa siman i Arkefly tambe ku kuater buelo pa siman. E e kaida den stulnan ta debí na ménos charter di Skandinavia ku ta wòrdu operá pa Thomas Cook. En general loke ta kambia sí pa KLM ta ku nan a kambia nan buelo di djaranson pa djadumingu. Mi ta kere esei ta tur pa e winter ku nos kier a informá awe mainta. Si tin algun pregunta. Pregunta, prensa? No, duidelijk. Tin suficiente vuelo pa tur hende. Jim, would you like to join please? Danki, Joanne. Thank you. Thank you, Minister, and good morning. Bon dia, damas y caballeros. Just very quickly, we're just finalizing the numbers for October for the hotels. They all have different accounting systems, so I should get the final numbers by the end of the day, but I have almost all. And as Minister indicated, October has been another good month, largely because what the hotels are doing now is focusing on improving room rate in an attempt to improve RevPAR. And thus far, year to date, we've seen a 20% increase in RevPAR compared to the same 9 months of 2013, and that continued in October. That the occupancies were up slightly overall, but basically the hotels were able to obtain higher room rates, and that's translating into improved RevPAR, which is basically the strategy that we're all pursuing. I mean, we're all in agreement in this. This is something which is going to be beneficial, not just to the industry, but to the community as a whole. So I'm just happy to report that, again, in October, the trend continued. The numbers are looking good going forward. Remember, of course, in October was the first month where the Riu Palace Antilles reopened on October the 11th. And they had basically a soft opening, but by the end of the month, they were moving towards the kind of target occupancy they would like to see. And I'm sure during November, they will move very close to what it is, very similar to the Riu Palace. So overall, it was a very strong month, and we expect that that's going to continue for the coming months. I'd be happy to answer any questions that you may have. Yeah, you said that October was good. What was the occupancy overall for the The final number, it'll be somewhere between 75 and 76%, Hilario. By comparison, last year it would have been about 71, 72, so about 3 points up. That's going to continue? I believe so. Everything that we're hearing in terms of forecasts suggests that the numbers are going to continue relatively strongly. But remember, the basic strategy is to improve RevPAR, and a lot of that has to do with improving room rates. So some of the hotels are not going to see much of an increase in occupancy, but they will see an increase in the average daily room rate, and that will translate into RevPAR. The real issue now, I think, and this is a destination strategy, this is not just a hotel strategy, is yield. Basically, what we're trying to do is to basically generate more income from the visitors, not just in terms of the hotel, but in terms of spending throughout the whole community. And I think the whole idea is working and will continue to work, and that basically what we're looking for is a visitor who has a higher demographic when it comes to income, and basically one who will be spending more throughout the community as a whole. Mas pregunta? No? Thank you, Jim. So. Questions? Mi ta bai kambia pa òrdu ku Isha su permiso. Di mi parti, naturalmente, mi ke mustra e satisfakshon grandi, pero tambe importante pa mustra ku e tareanan ku a wòrdu ehersé dor di tur e aktornan, mirando ku nos tin presensia di tantu ofisina di turismo, aeropuerto, komo tambe ministerio i den e kaso aki AHATA i ATSA ku nos ta traha hopi di serka riba djele. Manera mi a menshoná un ratu pasá, meskos ku nos ta hasi kada aña, e siman aki nos lo ta na New York tambe kaminda ku nos lo topa ku tur e partnersnan den e kaso aki pa evaluá trabounan ku a wòrdu hasí manera ta konosí for di 2 aña pasá, kaminda ku a kambia strategia hopi den direkshon di pa un 60% eigenlijk pa loke ta trata social media, a bai hopi mas den e aspekto di loke ta trata publisidat elektróniko, kompará ku anteriormente e forma kontemporáneo ku tin di tin hopi billboard, di tin hopi propaganda nan riba televishon, riba kable, riba network nan, òf via naturalmente revistanan, ku a dirigí nos mes hopi mas ariba e fenómeno di social media i ku e resultadonan manera ku ta wòrdu dilanti no solamente ta segun loke nos a planifiká, pero hasta ta surpasá na un forma, mi tin ku bisa, hasta sorpresivo di un banda, mirando loke nos a pone nos dilanti, pero ku ta lógiko a base di e konsekuensia mes di último 2 añanan, e kambionan ku ofisina di turismo huntu ku AHATA i partnersnan a logra pone nos dilanti. Nos ta kòrda, 3 aña pasá, 4 aña pasá, diskushon ta ariba kuantu buelonan nos ta pèrdè òf kuantu stulnan nos ta tin menos. E último 3 añanan konsekutivo, mi tin ku bisa i mi ke felisitá aeropuerto di Aruba, sigur huntu ku e partnersnan, paso kada bes ku ta bishitá trabou base ku ta wòrdu hasí prepará naturalmente pa aeropuerto, hopi bia ta wòrdu akompañá ku funshonarionan di ofisina di turismo, ministerio i AHATA, ku nos a enbolbé konhuntamente pa traha pa dilanti i pa mira e resultadonan sumamente positivo ku a wòrdu dilanti awe: 80 mil stul plus adishonal pa temporada di winter aki, un kresementu di merkado prinsipal di 5% i di merkado sekundario ku Latinoamérika di kasi 11%. Ta sifranan hopi signifikativo. Nos a mira kantidat di buelonan ku a krese den último luna, 89 buelo adishonal ku tin ku pasa via nos aeropuerto. AHATA ta mustra riba hecho tambe i si bo kompará tambe loke CBS ta trese dilanti den Statistical Yearbook ku nan a kaba di publiká un siman pasá, ora bo lesa esaki tambe, ta mira ku hotelnan ta benefisiá un gran parti di esaki tambe, kontrario na ponensianan ku ta tin, ku naturalmente ta un fenómeno mundial, ku bo ta haya turistanan ta kuminsá usa mas guest house nan, ta gusta mas, kuminsá usa mas apartamento i kondominionan. Toch bo ta mira ku e shift di nos hotelnan ta grandi, ora bo mira loke ta wòrdu dilanti pa loke ta trata estadia na diferente hotelnan, bo ta mira ku hopi kla nos a konosé un kresementu drástiko durante último 4 añanan pa loke ta trata e kresementu pa grado di okupashon na hotelnan, for di un 50.9% pa 59% di totalidat ku ta bishitá Aruba, ke men for di un skala di 1 te 100, 59, 9 punto mas haltu ku tabata na 2009. Nos ta mira ku e trend ta sigui krese, e grado di okupashon na òktober a oumentá i lo sigui krese tambe, nos lo konosé atrobe un oumento, pero bo tin ku realisá tambe ku tin estadia ta tuma lugá na otro tipo di establesimentonan aki na Aruba. Algu hopi importante den tur e proseso aki di kresementu ku nos konosé, pa último rueda di prensa m'a trese sierto sifra dilanti i ta faltando 3 dia di luna aki i awor aki e sifra ta konkreto. Nos konosé un kresementu di 20.8% pa loke ta trata turismo na òktober. Esaki ta trese kuné ku nos a pone un meta di un kresementu di 2.5 pa aña aki i inkluyendo òktober, ku ta promé 10 luna di aña, nos ta na 9.4%, kasi 4 biaha mas haltu di loke nos a pronostiká. Klaro ku esaki bo por tin algun parti, hopi chikitu di dje ku ta inflá dor di Venezuela, ku tin sierto vuelonan ku ta overnight na Aruba i hende ta tuma vuelo aki over i hasta ora bo hasi kalkulashon i sakando esakinan afó, bo ta papia ketu bai di riba 8% ku nos lo terminá aña aki. Banda di naturalmente loke CBS ta trese dilanti tambe den nan rapport, den Statistical Yearbook ku a trese dilanti, ku un ponensia hopi importante ta hecho ku loke ta trata yearly house. Household income di e visitor, ke men e tipo di turismo ku nos ta atraé pa Aruba, e kalidat ku ATA a dirigí su mes kompletamente ariba e parti di e affluent visitor ku tin un mihó entrada. Bo ta mira ku esaki na 2013 i mi tin ku bisa ku asta pa 2014 e sifranan lo mester mihó ainda, pasobra a konsentrá i a kambia aña pasá e e direkshon den kual nos tabata inkluí òf inkliná pa atraé turistanan, pero na 2013 kaba bo por a mira un kresementu den tur tres kategorianan di mas haltu den nos turista, osea djesunnan ku tin entre 89.000 ku 134.000, esaki a oumentá for di 2012 di 21,7 pa 25%. Esun ku ta kai den kategoria di 134.000 pa 179.000 a move di 2012, ku tabata 12,5%, pa 10, sorry, 11,6% pa 15,9%, i esnan mas haltu ku 179.000 di entrada, e bishitante ku ta bin serka nos, a krese na 2012 di 12,5% pa 14,1%. Ke men tur e tres kategorianan mas haltu, i nos sa ku nos kontrinkantenan hopi biaha ta gusta usa CBS komo nan punto di referensia. Mi no a skucha nan e biaha aki 2 siman a pasa i mi no a skucha di parti nos oposishon e biaha aki, por ta nan a lubida ku CBS ta eksistí e biaha aki, i esaki ta 2013 i nos sa ku e trend aki ta kontinuá tambe den 2014 i añanan nos dilanti. Esei no ke men ku nos ta keda naturalmente monitor, manera mi a bisa hopi bia CBS ta keda tambe, pasobra nos no ta usa e ora ta bon so den nos bentaha i ora ta malo nos ta purba deskredit'é. CBS ta tuma un monster, ta tuma un sample di e kantidat di hendenan, mas o ménos 2000 pa 4000 hende for di e un mion kasi ku nos ta risibí na Aruba, nan ta kuestioná, nan ta puntra i p'esei mes ata desde aña pasá mes ta midi esaki tambe ku un monster un tiki mas grandi di mas o ménos 9%, 10% ku nan ta haya respons di praktikamente un 90% di hendenan ku nan ta manda un kuestionario riba djele, ke men bo tin un monster un tiki mas grandi, kasi 60, 70 mil hende ta reakshoná i ku ta konfirmá loke CBS ta tres dilanti, ke men nos ta kanando riba pasonan hopi firme. I ta p'esei mes tambe, m'a bisa un rato pasá, nos tin di parti Ofisina di Turismo juffrouw Kok huntu ku nos awe, pa motibu ku den weekend, den e mesun esfuersonan pa sigui atraé i sigui mehorá, ku tambe ta un dje metanan di gobièrnu i di ATA pa e expenditure, e tourism receipt di e turista, nos por sigui oumentá esaki, ku Ofisina di Turismo a pone hopi proyektonan dilanti i nos a presentá esakinan na e komersiantenan den Kaya Grandi, komo tambe un aktividat nobo ku nos ta introdusí desde dia 26 di novèmber benidero, ku ta un koopavond, ku ta bira un shopping night tur djaranson anochi, la kai den hopi montera serka komersiantenan, pero dirigí ariba e aspektonan kultural i turístiko di Aruba, kaminda ku nos ta kombiná esaki, loke nos ta yam'é un fiesta den kaya, ku ta algu similar na loke tin na San Nicolas pa loke ta trata Caribbean Festival, pero totalmente dirigí riba aspektonan típiko di Aruba, kaminda ku tur típiko aki na Aruba, 13 di nan ku Departamento di Kultura a rekonosé i a haña informashon riba nan, kombiná ku bailenan típiko i kombiná naturalmente ku arte ku ta wòrdu presentá pa nos hendenan, ku lo forma e base di e fiesta den kaya aki, ku tin ku bira un atrakshon pa nos turistanan, ku ta pone e aspekto kultural padilanti, pero ku naturalmente komunidat di Aruba tambe ta ser konosí ku un anochi di kompras tambe ku ta posibel akinan na Aruba tur siman ariba djaranson, kaminda ku nos ta invitá komunidat di Aruba tambe pa duna e sosten. I den e kuadro aki, riba diferente proyektonan ku ATA ya kaba ta ehekutando i otronan ku lo ta inisiando den e promé kuartal di otro aña, mi ke invitá Isha pa trese esakinan dilanti pa nos komunidat por ta na altura di esakinan. Kantidat di hende ku tin mas entrada òf entrada haltu ta oumentá na Aruba. Tin un refleho ku ta reflehá na e benta na restaurantnan, na benta na e negoshi, otro tipo di negoshinan. Tin un bista riba esei? Wak, aña pasá Banko Sentral a mustra bon kla, tourism receipt a oumentá ku 6 punto algu por shento aña pasá. Y e aña aki pa loke ta bay di e prome kwartal tambe bo ta mira cu el a aumenta cu 2.9% pa e prome kwartal. Nos sa cu e prome kwartal pa historia ta un bon luna caba, ke men e diferencia grandi nos ta bay mir'e net den di dos cu di tres kwartal cu ta e parti caminda cu nos a haya hopi barconan crucero adicional tanto tanto den 2013 como awoki den 2014, ke men e e cifra aki lo infla sigur pa fin di aña, cu mi mes ta verwacht ke lo mester ta rond e aña aki di un seis pa 7%, cu ta un muestra sumamente positivo di cu e hendenan a laga placa tambe den e comunidad Arubano, cu ta e parti comercial, cu ta tiendanan. Naturalmente bo tin un fenomeno cu hopi biaha esun cu ta bay bon No ta yega serka bo i bisa bo tene bo sa e luna ki tabata hopi bon pa mi òf e aña ki tabata hopi bon pa mi. Ta netamente esunnan ku no a bai bon ta bin serka bo, ta bisa bo tene bo sa e aña ki un tal dje bon i manera aña pasá pa mi. I ora bo mira i hopi bia mi ta bisa hendenan si nos djis bai bèk un ratu i mi a kombers'é ku Kamara di Komersio tambe pa nos por kumsa haya sifra di e kantidat di tiendanan. Ora bo mira riba e strip dilanti hotèlnan so Cuanto tienda grandi of un restaurant grandi, coge ehempel di Hooters, bo bay caminda Hooters tabata ta antes, Benihana, a cera su porta, un restaurant ca converti awe den cinco tienda cu tin den e espacio aki, den e pida mole nan. Anto cinco tienda cu no a bin cu algo nobo, a bin cu un souvenir shop nobo, a bole bin cu mesun tipo di retail cu tin. Ku bo ta bisa tende e ampliashon di e kantidat di tiendanan na Aruba, e bolo ta kresiendo, pero e kantidat di komedónan dje bolo ta kresiendo dòbel. Tin hopi mas hende pa kome ku e bolo ku ta kresiendo i bira mas grandi. Dus kon e repartishon eksakto ta, esei ta un dje konan ku nos a papia den Kaya Grandi tambe ku e komersiantenan. I mi ta kontento ku Nos ta mira ku hopi hende ta invirtiendo, hopi hende ta habriendo tienda, siman ki Mangos, Mango ta habri su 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 establecimentu nobo, a inverti hopi den nan propiedat, nos sa ku dentro di poko Zina of Zana, Zara ta ta bai ta habriendo su portanan, ke men e e direkshon den kual Aruba Aloe Balm a komand'é siman ki ta habri su su outlet, ke men ta habri E nivel i kalidat di e e merchandising, merkansianan ku ta bende den Kaya Grandi i hib'é, i esei ta un dje kos ku nos a kombersá ku e e komersiantenan, ku Aruba su turismo awe ta un otro turismo ku tabata tin dies aña pasá òf diesinku aña pasá. E ta un turismo ku si bo no ta agresivo kuné, bo no tin un variashon di produkto pa ofresele, nan ta keda kumpra na e meun lugánan i e lugánan ku ku bin ku produktonan similar lo kai pafó. Naturalmente dje boto di compras cu tin di parti esnan cu ta bishita nos. Y mi ta kere na tume hopi positivo cu man habri y si no tin mas pregunta pa mi mi lo ke pasa palabra e ora pa Isha. No. Ja, um, Isha Tapia Skok, di Product Special, of Product Specialist pa Aruba Tourism Authority. I-S-H-A, Tapias, T-A-P-I-A-S, Kok, K-O-C-K. Hallo, bon dia, damas y caballeros, miembronan di prensa y Minister Oduber. Meneer Minister a menciona caba, djasabra cu a pasa dia ocho di november nos tabata tin un sesion hunto cu e comerciantenan di caya hunto cu Mambo tambe. Anto den e sesion cu nos a comparti e diferente proyectonan cu ata tin andando. ku ta spesifikamente pa e e área di Kaya Grandi, lokual ta konosí komo Gilberto Francois Betico Croes. Pa ku e proyektonan aki nos ophetivo ta pa desaroyá e kaya pa asina por atraé i atraé bishitantenan sowel lokal as internashonal, nos turistanan. Nos ke brinda nan e oportunidat pa tin un eksperensia úniko. Dor di e mehorashonnan ki e proyektonan ku nos ta bin kunele, e aumento, e ophetivo ta bai ta keda tambe ku nos ke yuda e spending ku tin pa e komprasnan, e kapasidat di hasi kompras i e oportunidat pa duna nan e mihó servisio pa esaki. Un promé proyekto ku nos a bin kuné ta e Happy Liaisons Officer. Esaki ta un proyekto, inisiativa di ata pa asina nos por distribuí informashon na turista en general, pero ampliando tambe, dus na Aruba en general, pa tur áreanan di Aruba, pero amplifikando nos atenshon den Kaya Grandi. Asina nos ta. spera ku nan por tin informashon disponibel na momento ku nan mester di dje dor di tin un sentro di informashon mobil. Nos ta bai tin hendenan ku ta kana rònt ku ta duna informashon sea via un digital form, dus un iPad òf den un mapa. Asina e turista por haya sa na kualkier momento kiko tin na su alrededor. Esaki lo ta un proyekto ku lo kuminsá den fase piloto den desèmber. Medio desèmber nos ta sperando ku ta kuminsá. Anto konsiderando e evaluashon di esaki nos lo bai pa implementashon. Un otro un otro proyekto ku nos tin ta bin ku directories den kaya, lokual ta konosí Meskos na un mall na Merka, ku si bo ta para na sierto punto bo ta haya informashon di e área ei i den e otro tiendanan ku tin den serkania. Esaki lo focus ariba e tiendanan ku tin den kaya, pero tambe e eksperensianan kultural, pa asina nos por duna informashon na nos bishitantenan tambe e opshonnan aki. Un otro proyekto huntamente ku e directory ta ku nos ta pone Kaya di nòmber, e nòmbernan, dus un bòrchi di kada nòmber di kaya bèk pa den momento ku nos no tin nan. Esakinan lo kuadra atrobe ku e mapanan ku lo wòrdu brindá dor di e Happy Liaisons Officer. Tambe nos tin pa komo ata nos tin e proyekto Wi-Fi pa Djesun lokalidat na e momento aki nos ta pinpointing pa tin wifi free of charge pa nos turistanan por hasi uso di dje. Naturalmente nos lokalnan tambe por hasi esaki. E ta bai ta den diferente área pero ta bai tin e region konsentrá ta bai ta na Kaya Grandi pa asina nos por brinda e komersiantenan oportunidat pa nan por merkadiá nan mes mihó i asina por promote kaya mas mihó tambe. Ku esaki nos tin despues si pensamentu pa amplia e servisio aki, por ta pone un teknologia ku nos ta yama push notification aden, pa asina e komershantenan pasa na sierto momento, na sierto puntonan nan por haya promoshon ku ta interesante pa nan e momento. Un otro punto ku tambe nos a bezig kuné ta bin ku e servisio di duna merchandisersnan un un komersiantnan un virtual un visual merchandise pa traha kuné. Esaki lo ta un persona ku ta pasa i duna advis profesional ariba e estetika di e di e tienda, duna nan opshonnesnan kon nan por mehorá nan mes. E lo ta rekomendashon ariba e konsepto visual di e tienda i e lo ta basá riba e trendsnan i asina por e mehor e mehorse. Mehora mehora e produkto di kaya. Anto konsekuentemente huntu ku esaki nos tin tuma un stap twee, nos ta bai no solamente drecha e e visual concept di un tienda pero tambe nos tin mehora a duna e servisio pa por mehora e servisio ku ta wòrdu verleend dor di e tiendanan mes. Dus nos ke bai duna les traininganan Pa asina ora bo drenta hendenan ta saludabel, nan por yuda bo na un manera ameno y bo por sinti bo mes confortabel pa asina bo por haci bo comprasnan den un producto cu ta satisfactorio. Hunto cu esaki tambe nos ta semper promove Mi Compromiso pa asina tur hende por duna un informacion adecua di Aruba y su historia y e servicio cu ta hunto cu esaki tambe. Eseinan huntu ku e aktividat di Kaya Grandi, e fiesta den Kaya Grandi ta un punto ku minister a trese delante kaba, esaki tambe wòrdu menshoná i tin hopi akohida pa ku e evento aki. Di ata esaki ta e proyektonan ku nos tin spesifikamente pa Kaya Grandi. Si tin kualkier pregunta mi lo por kontestá na e momento aki. Esaki ta seguramente algo tambe cu San Nicolas ta bay haya. Nos cuminsa, Minister a menciona esaki anteriormente, nos ta bezig cu e plan, e business plan pa San Nicolas, nos esaki ta establece Nos lo bai over na e promocion y e mercadeo di San Nicolas como un producto cultural riba su mes. Ta djis pa aclaria, no? E actividad cu mi a menciona cu ta parecido na Caribe ta un solo dia, djarazon. E proyectonan di arte ta proyectonan cu ta seis dia pa siman. Obviamente proyectonan di crea posibilidad, por ehempel loke a worde menciona e djesun puntonan di wifi cu mester worde amplia te na djeshete, Ta specificamente tur e atraccionnan cu nos tin rond Aruba, cu loke bo kier ta paki bo ta pone liber cu e turista por e saca potret na Casi Bario of na Punta Cabana. E no tin ku wara te ora e yega su hotel, ku el a kome, hotel a lubida. E idea ta pa di biaha nan por mand'é riba Facebook, di biaha nan por mand'é riba social media, ku un hende pa dia lo manda sinku o seis, en bes di por ta manda un òf dos, pasobra e ora e tin wifi, e tin ku wara te ora yega hotel òf e ta drùk, e no kòrda di e dia despues el a lubida un kos. Ke ben duidelijk bo ta mira ku e trend awendia ta social media. Tur hende ta bai ta wòrdu rekomendá. TripAdvisor y tipo di di webpagenan asina aki ta sumamente importante den e decision di hendenan, contrario na cinco aña pasa mes of dies aña pasa caminda cu nan tabata wordo hopi guia sea cu un travel agent of nan ta bay, awendia hende no ta bay casi travel agent mas, ta di 30% ta bay travel agent, 70% ta plania tur nan biahe via internet, anto esey den e rapport di CVS hopi biaha nos a bisa tambe, CVS ta papia di package. Hopi hende ta pensa ainda package di binti aña pasá ku ta ku ora bo tin un oferta di un deskuento òf un baratio ta package. Awendia package ta kai bou di sentido ku tin hotel ta wòrdu kumprá via internet. Bo bo outonan ta wòrdu reservá i wòrdu buská via internet. Awendia kasi tin hotelnan ku kuminsá na Aruba ku bo telefon mes ta bira bo yabi, ta bira bo check-in. Ku bo ta djis bai bo ta pasa bo ya bo telefon na e kor di kamber i e ta bo yabi pasobra ya kaba ta registrá bo tin ku pasa di registration di bo credit card tur kos kaba ben mundu ta bayendo den un direkshon ku surveynan ku bo ta hasi mondeling ta bira hopi difisil pasobra hende no sa mas nan ta kana ku plaka kasi un dje kono ka papia por ehèmpel den kaya grandi loke nos ke hasi ta yuda anto e merchandising ta hopi importante. Merchandiser. Visual merchandiser. Visual merchandiser ku ta bai yuda den kaya tambe pa bisa bo sa kiko tur turista buskando, kiko ta mihó forma pa boso prepará boso mes, no pasobra nos ke hasi e trabou òf karga responsabilidat di komersiante, pero pasobra ata tin un tarea awor di bai mas leu di bisa tende nos ke hasi Aruba mas atraktivo pa hende gasta plaka. Nos ke, nos sa ku nos ta atrayendo turismo di kalidat, esun ku tin mas plaka òf tin mas sèn den su kuenta di banko, kimen nos ke pa nan saka e sèn ei ora nan ta na Aruba. Hende praktikamente no ta biaha ku kèsh mas, tur hende ta ku ATM òf ta ku credit card, tipo di konan asina. I Aruba pa e banda ei ta hopi atras ainda. Ku praktikamente tur restaurant, tur lugar mes tin hende, o taxinan, si bo ke hasta laga un tip na Merka hoy-en-dia pa kuater dòler, sinku dòler ta boton bo ta primi ora bo pasa un credit card, ke men no ta eksistí mas laga tips tampoko cash. I si nos no krea posibilidat di na restaurantnan, na hotelnan, bo ta bai a hopi bia un hende ta kabi kome, e ta lanta bai pasobra e no tin cash pa laga un tips. Siendo ku si e tin un forma di swipe, si tin un forma, bo sa ku bo por kana di mashina i gewoon yega na mesa mes, ta bai yuda tambe e trahadónan. I esei ta loke eindelijk AFA ta bezig kuné den e proyektonan aki. Pa ki tempu e liaison ta kuminsá? E Happy Liaisons ta kuminsá diesinku di desèmber, esei ta e streefdatum ku nos tin pa hasi e fase piloto. Nos ta bai hasi tres luna di e fase piloto, despues nos ta evaluá e proseso, tweak, anto despues pa bai over. Lo tin dos, segun mi, den área di Nos tin Kaya dos Grandi. den área di Kaya Grandi. E ta bira kuater den dia ku no tin krusero. E dia ku tin krusero, dos ta wòrdu aloká pa e cruise terminal i tres anochi na e parti di High Rise Hotel. Ta mobile, right? Nan no tin un ofisina? No, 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 nan nan lo ta na pia, si. I e siguiente fase tambe ta pone cabo ku ta dos na San Nicolas. Si, korekto, si. Esei no ta kai den piloto awor. Korekto. Esaki tambe ta tin funshon di bai ATA app tambe? Si, nan tambe tin. Once ku nos e fase piloto ta uno positivo, nos ta bai over na branding kompletamente i nos ta inkluí nan tambe ariba esei. Tambe si mi mag di add, si un komersiante lo tin mas, si lo kier haya mas informashon tokante di e proyektonan ku nos a diskutí, please tuma kontakto ku Aruba Tourism Authority, mi persona, Isha Kok, semper mi lo ta disponibel pa por yuda bos ku esaki. Tapias Kok. Tapias Kok, si. Danki.